Ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы иалагеит Аԥсныҟа иаагаз, ҩ-хәҭакны ишаз алаҵа Спутник V аҟаҵара. Аҟәатәи ақалақь поликлиникаҿы алаҵа аҟаҵара ианалагаз инаркны ауааԥсыра рыдкылара иазыхиоуп. Аха араҟа аҳақьымцәа излаҳарҳәаз ала, Аԥсныҟа аҩынтәраан иаагаз алаҵа Спутник Лайт ҟазҵахьоу рацәаҩӡам Спутник V иаҿырԥшны. Иҳәатәуп, усҟан еиԥш уажәгьы ауаҩы алаҵа ҟаиҵаанӡа раԥхьа аҳақьым дышгәеиҭо. Уажәы ашоура шәымаӡам, ишәымоуп 36. Алаҵа аҟаҵара иаауа раԥхьаӡа игәарҭоит ишоура, анаҩс дахрыжьуеит егьырҭ агәаҭарақәа, уи аамышьҭахь ауп аҳақьым алаҵа анизыҟаиҵо. Ауаҩы алаҵа анизыҟарҵалак ашьҭахь иаразнак аҩныҟа дрышьҭӡом, аамҭак иалагӡаны игәабзиара иацклаԥшуеит. Иаразнак иҳашьҭӡом, иҳартәоит, сааҭки бжаки ԥшны итәоуп, реакциак рмоур азыҳәан. Нас иааиуеит, аиҭигәаҳҭоит, рдавлениақәа гәаҳҭоит, нас ауп ианцо. Иҟалахьоума ус еиԥш ахҭысқәа, алаҵа ҟаҵаны, нас мышкы-ҩымш рышьҭахь аӡә данаауа игәабзиара дахашшаауа? Ҳа ҳҿы иҟамлаӡацт макьана. Аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа ауааԥсыра алаҵа рзыҟарҵоит иара убас Синоп иҟоу ақалақь поликлиникаҿгьы. Ҳтәылаҿы алаҵа ҟаҵара иалагеижьҭеи араҟа Спутник V рзыҟаҵан 811-ҩык, Спутник Лайт акәзар, иахьатәи аамҭазы иҟазҵахьоу 232-ҩык роуп. Ҳзацәажәаз амедеҳәшьеиҳабы Инга Кәыҵниаԥҳа излаҳалҳәаз ала, имаҷуп алаҵа ҟаҵара ҳәа иаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Уи зыхҟьо ҳәа амедеҳәшьеиҳабы илыԥхьаӡо, ауаа аҵыхәтәанынӡа алаҵа иамоу ахәарҭа ахьырзеилымкаауа ауп. Аҩбатәи алаҵа аҟаҵара даара ибааԥсны ицоит, аиаша шәасҳәап, ирҭахӡам ауаа аара. Еиҳа-еиҳа интернет аҟны ираҳауа ажәабжьқәа, аиакәымқәа, уҳәан-сҳәанқәа рыла убри иацәшәаны иааӡом алаҵа аҟаҵара аҩбатәи. Ҳара лаҵа ззаҟаҳҵо ичмазаҩым, акагьы змыхьуа. Лаҵа аныҟаиҵо аҽны данааиуа, ишьақәыӷәӷәара бзианы, даҽа чымазарак имыхьуа, зегь рыла хьаа змам иоуп алаҵа ззаҟарҵо, мамзар ичмазаҩу ҳара ирзаҟаҳҵаӡом алаҵа. Аҳақьымцәа зегьы еицҿакны ирҳәоит алаҵа ҟаҵатәуп ҳәа, ауаҩы ковид-19 ихьыргьы имарианы ихигарц. Ҳтәылаҿы есыҽны акәымзаргьы, мышкы аҩныҵҟа хҩык-ԥшьҩык рҟынӡа рыԥсҭазаара ианалҵуа ыҟоуп. Ари ахыԥхьаӡара ҳара ҳзы узырхәыцша ауп. Акоронавирус чымазара зыхьуа Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 44-ҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зҭагылазаашьа уадаҩугьы. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара аиҵамхара даҽазнык иаанарԥшуеит ковид-19 шхьамҵаз. Уи арԥсыҽразы ауп аҳақьымцәа алаҵа ҟаҵара ахәҭоуп ҳәа изырыԥхьаӡо. Иааҳакәыршаны иҟоу аепидемиологиа ҭагылазаашьа баны, дарбанзаалак еиликаауазароуп алаҵа аныҟаиҵалак ашьҭахь ачымазара бааԥс аҟынтә ихи иааигәа иҟоуи шихьчо. Алина Кәартаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.